Laithane Karakshula Abanga Shadotila Amsini Koroksa Sakara Zugna Kungsatong Thainok Tangirika Montri Shukla Choranoatia Ashla Binilo Giwatonka IPFT YIPFT IMW de Amsini Lukorok Koktomani bisingte Shaiman Kalai Thana Sharkisa Shokam Koroksa Sakara Zok Montri Shokla Choranoatia Hapangni Bakakte Kungsatong Thainok Shanemani Koktoma Fiaba Aba Izarano Sokla Choranoatia Kokroka Sakara Zokna Hapangni Bakakte Nogrozak Thang Rizaya Thong Shakbai Thani Rangbai Kungsatong Thainok Tangirina Hene Kokromani Koktoma Fiaba Montri Shokla Choranoatia ni Zorakare Ongmani Bai Nok Tangnani Shamu Seng Zigia Ongitongmani Fiaba Abuni Yaglo Paithago Kisa Serleri Tongmani Yaglo Fano Shakbai Thang Thangai Krakshala Osakara Zungno Kungsatong Thainok Tangirika Montri Shokla Choranoatia Ashla Binilo Giwatonka IPFT YIPFT IMW de Amsini Lukorok Ashla Aba Haikeno Nok Tangire Sakmani Bai Chakra Zugni Kawanuk Sakha Khatongmung Aba Haikeno Osakara Zugno Kungsatong Thainok Tangire Sakmani Bai Khaka Hamya Farka Montri Shokla Choranoatia no 이러다 ang 3 বছর জরা তুই নগা আছুগই তংমানি উরো চিনি শুক্রা চরণ নগাতিয়াম মিনিস্টার নগ আনো খবরি ওই ত্রাং থাঙ্কা সাব ত্রাংখা তরুণ গাই থাঙ্গই বনা দিনা আং সাকা কক থাইজা নগ রকরেখা আনো নগ খংজারি দি হিপুর বসাও আং সরকার নগ নুক সিয়া আনি পাসনাল ন আং নগ খংজা Hawal kai tangri nai, kai 1 February nang pai nai, mane bose bo ayang diri logo thana nango meeting thana nango pai mayang jorari mayang tongkha, kai abo ngoni dino buso tarik sing khamu abore muito kroi kha thanai Shukrubaro ang pisa thangka bini aro thangkai bo ano abo kai sai hoka ang 6 tarigo Dormonogor thanai 7 तारिखनि आरो सपायना हिंगा 7 तारिखो हिंगा बिनि अफिसियेल मिटिं थांगय सपायरियाबो तिनि 8 तारिखो आनिरवो बतिनि नक तां तंफायो चिनि मिनिस्टार कोडन सिम फाइमन दा कोडा ताम बो 10 तान सिमि सपायमानि इरवो 10 सपायमान ताबु हर बुसुरं हांगरिरे नाइजिया नं थानि बुसुरो 9टा येनाम सारे 9टा आं तंखा दाबु काम खाइतों ताम सारा मुसुम मुंदि सुकलन बागे बा मुंदि बिनि बागै दा बिनि बागै खां आइपेति खायय जे बुथाइकाय सिगांगो 9 जना मन्त्रि नि बिसिं 8 जना एमएलए सह मन्त्रि सहकाय तंलांखा किन्तु बनां जे तामनि हामबायरिनानि आबो ईश्वर भगवान बिन थानिसे ngo sanang kun imu sukai hambairina hini koskrei an bokhawatina sukai khusi a bin bagoy jagan mung tamo o jagani bumung khai chini bo panchayat khai Moharanipur ke Abanga Kamalpur Dorai district ta tene already 9 तारिख खना tabuk budoi 12:30 tami honni 12:30 jora tamkha song sini madam sini bos sal kaduk matuyai age wasini Moharani
ayang demdong bukhago tongmani hatai kusugo mondir hai khlaiui hapong kusugo suddenly bini nog rok baiui flood phaimani bisingo otaklaini floodya agini sakangni flood ono bini pukri kotor tongmani abo bai thangka nog gaireng tongmani abo baijak olo bini takubu khurok yango Moharanipur ekba ora Moharani Komalpur ni Moharani Santi Bazar kana bongni para ora sini tama para hinjan sado kami para ora phai bahino bini takubu khubai borok para kaisana tonglayo tamuke 3 বছর tutui boro wani nok tangui bolong hai gaireng hai ke tangui botong jamani ora belai dabat bagan bisingo khairok su khlai sing sini wan sokma bai IPFT ni bakhaktei tei sini yod IPFT tei ora Moharani sini IPFT division committee chung jotono khabaksa khlai sing tini bini nokno tangui rani bagai tini ya Mia afro honimano abo 8 tarik maneno Mia hayongi thangka tini to already 12:30 tabo khonni tami tongo tini sapung sung phungni simi phailei kebuba pala hakor chokha kebuba buphangra laikha kebuba pudri por khlai satung kutung mani bisingo phono sung sini madam boni nokno tangir nani bagai sung wan soklai phaimani ba ji paya sak sung kipilya hai hini wan sokli phaimani no tamuke bazara thangai potri por manai nanani thangtani wo local bazara manai man thagyani bagai Santi Bazara ma thangka haikaba Komalpur ma thangka halahali ma thangka obo haikabang ma bazara manai potri por thangai nahanani thangtani wo sung lelai thangka manai sokpainani oboni bagai baksa manai sokpaika baksa sokpaya haikono sung tanglaikha tabo khnatei kunui kathamso khlai tei finishing ranani baki tongko engka belai khana ang hambai marobo sini yod IPFT ni bodol rokno tei sini Moharani division committee IPFT ni sini adong rokno tei ora local ni hoite boni takubu khurok bahaino belai khana sungbai baksa khlai sapung sungbai baksa samang tanglai sungno chuba phaikya tei ora amchani takubu khurok bahaino sini dak kudiram riang bo bahaino sini BSC chairman vice chairman bobo sungbai baksa tini sapung tei boni team chung belai khana khas sangka tini omo hai khlai sini madam bo 3 বছর oro jaga bo gaireng tangai gaireng bai gaireng hai khlai nok tangai gaireng gono bo 3 বছর kateka bono sung sini je hamjak mane phanbai khlai chung bono chuba chuni bisingtei bono sung nok tangai nok hamo tongsito bo actually pujari bo khlaio bo thangnayo oro sokainani sakango hatai kusugo bo gaireng tangai arono bini mataina tei bo suri ui tongo te ara pukri kotor kaisa tongmani a pukri bo bai thangka bini gaireng bo bai thangmani yagulo bini takubu kurok rihoni na hare khairok susuk khlai ora parawarton phaimani kaboni bagai bono bohaino belai khana hambai boni bo sabu kurei bini tamai hen nukhung khajak bo kurei bo saisung chuchuk si tamokhe takubu khuk tongo bini bongsa adi tongo tamokhe boni nukhungni ongui hingkangkai bo saisung no aboni bagai sung khairogai bono chubonani bagai tini phailaika chini Amit Deborma tongo Torun Deborma MW ni tongo yod IPFT ni GS Singh Jamatia tongo tei sini to kobangma oro local leader rok bo tongo abona bagai sung tini tabuk bo haino 12:30 sung tabuk si samang yakalayo sung tabo ar samang yakarai sung jani ja nogo sung kipilai nai tei khanani salo bo haino kunai katham khlai labor sung oro local bo tongnai division committee ni leader bo tongnai khanani salano sung bini amo nokni samangno motamoti paisogrei manana hne sangkha khlaio aboni bagita tini belai khana ang sak bo haino tini salsa suti namane hayongkha bini nokni samang tangai rani bagai bono chubanani bagai tini phailai mani wo belai khana ang joto sini team rokno ang ani personally hamjakma te khairokma te belai khana asok satungo nok hukni samang yakarai phainai rokno bo haino belai khana ang hambai ma yakoro te sini madam bo haino
जोंना दीपनि माइ फातिसा बो जुगालै और प्राय सिनि 40-50 जना एकेबारे 60 जननि ऊपर गाखोना जतननो दीपनि फातिसा माइ बेले एखाने खातंमानि बिसिंतै बचंनो चारखा बचुबाखा हामबाय। Bureau Report, Sini Khorang.